Hey bafethu namhlanje kuMadlanga Commission bokhona iCFO yase TMPD. Nizayikhumbula into ba yephi. Into endiyiqolasele urepresenta liqethwa lika Kate Matlala, that's number 1. Number 2, zithe zisuka nje wathi evidence leader, hayi namhlanje nizakuyeka nje udwanguze. Hayi, you can let your guard down. Ungaba nexhala. Ngexa ugqiba kwenze yakho itestimony, hayi ke ungaba nexhala lami ke ngoku. Okwangoku hayi ungenza nje unothanda. Bafethu nizamkhumbula into abangophi lo CFO uGareth Mnisi, but ususpendiwe ke currently. Ngulo oye wavela igama lakhe xa bokutestifya uSearch Fani Nkosi kula mcimbi onokwenza nobuqhophololo bamathenda aseTshwane eTMPD. Hayi ke nexa futhi xa sigqiba kuva nje ngaye kulapho ke kwaduma nala mcimbi wakhe uba konje ene naye uthachile phofu on kuwo ithi rather ndize netestimony yakhe, then xa nifika pha I just hope anizolibala. Lijuda labo Search Fani Nkosi hayi uthe efika ke hayi vele wazazisa nje wathini, hey bafethu ufast ndizibuza into yoba at least apha ke ama-transcript akhona ayazenzekela wona automatically. Uba ngaba bokhona umuntu bokumele into yoba atype xa ke thetha, hey andiboni ixesha bekezalenza lo muntu lo. Hayi sharp, hayi weza nathi ke wazazisa nje ukuba ungubani, kwathe kufika ungena kumcimbi onokwenza nobudlelwane bakhe noSearch Fani Nkosi. Hayi uyasho bafethu into yoba uclose kakhulu noSearch Fani Nkosi. uKate Matlala uthi akamazi uKate Matlala engekazi athethe noKate Matlala. Wabuzwa nangoJoe Sibanyoni, hayi akamazi nokumbona, akakazi ambone uJoe Sibanyoni engekazi athethe naye. So bambuze into ezingathi nje zinjalo, but i-relationship yakhe noSearch Fani Nkosi hayi bona babonakala bengabantu nje abaclose. Utshilo ke uba i-interest yabo ivelaphi. Hayi bafethu bane-taste nje efanayo nje when it comes to good food. Babonakala nje ama-hobbies wabo ke njengathayelelene phansi komcimbi wokwenza nama-bikes ke. Ningalibalanga nala mcimbi wokwenza nama-ping uba wayeke watsho mosuSearch Fani Nkosi into yoba yena uyazithandela nje ubu-double agents nje bokududududu, yabona. So naye lona kukhona musapho kwavela khona nje into engathi bake bathathane nje bakuyiwe kuma-shooting range. Hayi sharp. So uze nje namhlanje netestimony yakhe. Kwakhona nalapho ethasha khona ukwazi kwakhe uSearch Fani Nkosi xa bekethetha phansi kwalo mcimbi lo apho wake wathasha khona nomcimbi onokwenza at some point empilweni yakhe uke waba ne-messy divorce. Le messy divorce ke yile ya expose into ezininzi ngempilo yakhe. Kulapho seva khona through i-divorce yakhe into yoba into kuthenga ibuzwa pha kuye yonke. Akho ikhona into ethi uhola pha ku-100 and something thousand yena a month, but in terms of i-net worth yakhe nje yena ungumuntu opha uyimillionaire bafethu. Lo muntu sithetha ngumuntu ohamba nami ngama-Porsche, ama-BM, ama-X6 hamba ngabo-2, ama-BMW. Like nje nithetha nje ngiyiva nje imoto endizibalayo. Imoto zakhe bafethu nazo apho okuthiwa zezakhe ezavela through i-messy divorce yakhe. Phofu sithetha ngomuntu oyintoni oyi-CFO. Hayi ke uthethile yena nje wadwanguza in terms of i-processes zamathenda, wasiphanje i-structures zoba i-structure sabo sime njani pha ento eTshwane. So ayikho into esingabe sithi okwangoku baye bampressa bamfaka ekoneni kuyo i-commissioners, but akagqibanga uyabuya Monday. Kulapho ndicingela khona into yoba hey sizeza ubuya ke khona ufast bafethu yena xa kethetha. Like ufast uba ngaba nje umuntu othi xa kethetha ufuna ukubhala phansi, hayi ngeke ulenze ixesha ndive xa ndisitsho. Hayi ke fike nje indoda kona izinxibelele nje iskotch sakhe ubona nje into yoba hey kusezodlalwa but okwangoku nje ndingabe sithi nje uyawadwanguza egoa through i-testimony yakhe. Akukho i-probing ematch esingathi seyenziwe zi-commissioners. Kulapho sizayiva khona enhle kuba uthini umcimbi, ithini lento yokuba kudliwe imali pha eTshwane. Lo mbhubhudlo mali waseTshwane uqhuba njani, uhamba njani, zeziphi ezi-companies okungabe kuthethwa ngazo. Nala El Shaddai ke ukhona apho seke disclose khona into yoba akanabudlelwane ncam nee-owners zakhona okanye akhonto nje msondeza kuyo ncam. Yenye yezi-companies nazo nje kubonakala ingathi zipopile phayana. So sizawuva ke i-testimony yakhe maybe from next week into yoba uthini, because I think usezawubuya next week still akaqhubeke nayo noba umcimbi onokwenza ne-testimony yakhe, because usichazele into yoba how he's going to go about i-testimony yakhe. So nini ke zahambi i-commissioners kwayiwe breaking. Bafethu xa bebuya bathatha ixesha balate badelay. Xa bebuya babuya bachopha nje for ixesha elincinci baphakama. Thathi mina hayi iyaqala ukwenzeka lento kuMadlanga Commission.
hayi kanti wena muntu waba late ku-evidence leader. So hayi uyatsho nje wathi hayi hits taking into i-accountability for ukuba late uyaxolisa, otherwise bese ndixhala into yoba ibe sokwenze njani ke ngoku. Phofu ke ikhona iphathi akaseke tshilo already xa efika yena uGareth Mnisi lona into yoba enye iphathi apha kwi-testimony yakhe ingathi uzamane nje kureferwa kuzo but akazuzifunda okanye they are not going to go through them in person, zizokwenziwa in camera. But ingathi bekusezaqhuywa kumntu onokwenza ne-application nje yakhona, ungathi because utshilo nje u-evidence lead into yoba ikhona ke application abayifumene in terms of there are certain portions ze-testimony yakhe engazukwazi into yoba maziveze. Uba yintoni loo nto leyo andazi. Bafethu apha we need to buckle up because apha we're going to be talking about ama-cash flow. Apha we're going to be talking about ama-financial statements. Apha we're going to be talking about ama-millions bafethu. We're gonna be talking about ama-billions apha. The truth, the whole truth, nothing but the truth. If so, please raise your right hand and say, "So help me God." So help me God. Thank you. With that preamble, Mr. Mnisi, I'm going to take you through your statement. And as we've explained to your attorneys and counsel, the way we structure these proceedings is that we take you through your statement without asking any sort of intrusive questions or questions designed to test the version in your statement. You get the opportunity to tell your story without interference to begin with. When we get to the end of your statement, then the nature of the questioning changes. So you don't need to be suspicious of me at this point. There will come a point at which you do need to be suspicious of me.